Ni maliwa duadua ni lavo, e tiko sara na tukutuku ni lavo. Na tukutuku sa oti, e vagolei sara tiko na kena sagai me vakavinavinakataki na veitolo ni gaunisala ena noda vanua. So sa na tatakoso se wavu sa mai dabe oti. Ka kena isau tiko vakailavo e rauta tiko e 500 vakacaca. Qori sa tiko kina o Lamiti, o Qarani kei Navukailagi mai Gau. Ena gauna oqo ratou sa tara tiko na mataisau ni mataivalu, na itatakoso mai Malawai, ka namaki me na vakacaria ena vula sa mai qo, na vula o Okosita. Ka kena isau vakailavo e rauta sara tiko e 160,000 vakacaca na dola. Dua sara tale tiko na itatakoso sa qaravi sara tiko qo na kena cakacaka e Lovoni, Ovalau, me vakarautaki na veitosoyaki vei kemuni na lewe ni vanua, mo ni yaco kina valenibula, Korovuli, kei na vanua ni veiqaravi tale eso. Ka vaka kina na kena kau mai na nomuni voli ki na makete. Qaravi sara tale tiko ga na cakacaka ni kena vakavinakataki na gaunisala e Ovalau mai vei iratou na kena tabana, o ratou na FRA. Na kena isau sa tiko vakailavo e rauta e 150,000 na dola. Sa gole sara tiko ga ni o koya sa namaki tale tiko ga me na qaravi ka vakacavara sara na gaunisala mai Gau kei Koro ena yabaki tiko ga oqo. Ka kena isau sa tiko vakailavo e rauta e 320,000 na dola. Mai na 58 na kilomita ni gaunisala mai Koro, e 12 na kilomita sa namaki me na vakavinakataki ka namaki me na vakacavari na cakacaka oqo ena loma tiko ga ni yabaki oqo. A tekivu sara tiko ga na sasamaki ka namaki me oti ena vula o Okosita na vosa ni cakacaka me na qai vakuri tiko yani vakamalua. Mai Gau sa qaravi oti sara tiko kina na cakacaka ni kena samaki na gaunisala, ka sa qaravi oti sara kina e 22 na kilomita. Sa na qai waraki sara tiko na kena qaravi na cakacaka lelevu ni gaunisala ka me rau na qai qaravi vata kei Koro. Qaravi sara tale tiko ga na gaunisala e Ovalau ena veiaono na macawa. Vakatale ga sara kina na wavu ni Takoso kei na Baniua. Ena vanua saka o, na yanuyanu saka o Ovalau. Vakacava sara tale tiko ga na cakacaka ni tawavu ni vakabui waqa mai Qarani. Ka namaki me na mai vakacavari ena vula o Sepiteba. Na kena isau vakailavo sa tiko e rauta e 11 na milioni na dola. Ena veivakararamataki na livaliva era sa vakalivalivataki kina mai Nauo ki Rukuruku, ka yaco sara yani ki Cawatara e Ovalau. Tou qarava sara tiko na FEA na cakacaka oqo, ka kena isau sara tiko vakailavo e 740,000 na dola. Ena tabana saka ni bula, e rawa kina e dua na vale ni nasi mai Batiki. Na kena isau vakailavo e rauta sara tiko e 200,000 na dola. Na kena inaki bibi me rawa ni vakarawarawataka na veiqaravi ni nasi kei na bula raraba ena loma ni veiyanuyanu, ena loma ni yanuyanu. A mai tekivu saka tale ga na vula oqo e dua na itikotiko ni veiqaravi ni DO mai Gau. Ka namaki tiko me na sivia vakalailai na veimama na milioni na kena isau. Na cakacaka saka ni vakavakailavo, na income generating project, sa tomana saka tale tiko ga na matanitu na veivuke ni vakavakailavo vei keda na tu ena veiyanuyanu. Kila ni ratou tomana saka tiko na tabana ni qoliqoli, na veivuke ena teilumi, na qoli kei na sasalu. A mai sainitaki rawa tale ga e dua na veidinadinati vei ratou saka na tabana ni navunavu, ratou saka na National Planning kei na tabana ni qoliqoli ena vuku ni nodratou na dau dikeva mai na vuravura ni lavo cava e tiko e wai, ka me na qai vakailavotaka ga mai na tabana ni navunavu ni noda vanua na sasaga oqo ni sa vuravura ni lavo tiko vei keda ena veiyanuyanu. A tiko saka tale ga na vakanananu me ratou na tomana na tabana ni teitei na itukutuku saka oqo. Tiko saka na nodratou itukutuku na turaga na minisita kei ratou na komisina, na veitalanoa saka ni Public Sector Investor Program, ka yaco saka tiko na PSIP. Au na tara saka mada yani vakalekaleka na itukutuku lelevu ni yabaki mai qo, ka sa navunavuci tiko kina na turaga talai, A sa kila tale ga na kena veilavotaki me vaka na tara ni vale ni district officer i Koro. Rau sa tiko na 700,000 na dola. Vakaoti saka na vale ni wawa ga mai Koro, 100,000 na dola. Vakaoti saka na wawa i Levuka, na suspension bridge. Na kena taqomaki saka na noda veikorokoro na Kuiniwai mai Toki kei Tukou. Rau sa tiko na 200,000 na dola na kena isau, dua na koro. Ena tabana saka ni gaunisala, rau sa tiko na gaunisala mai Bureta Health Center. Na kena tasilitaki saka, na kena vakavinavinakataki na gaunisala mai Waitovu, 800 na mita, na kena vakatasilitaki na mata ni veikoro ena dua rua na yabaki sa tu mai liu. Me vakadeitaki keda saka tale ga edai na siga ni sasani cava eke na kena kece na kece veivuke ni matanitu ena yabaki ka tu mai. Au na sega ni dau cegu na noqu talevi kemuni tiko mai. Meu kila na nomuni gagadre kei na dredre ni dau curuma tu na vanua. Noda lewe ni vanua ena veiyanuyanu. Ni vakadeitaki kemuni saka tale tiko ga ni cegu na noqu matanitu ena veiqaravi. Na sega ni cegu na noqu matanitu ena veiqaravi, ka ni sega ni vakuwai ena veivakatorocaketaki. Au vakamacalataka tale tiko ga mai vei au na turaga na komisina ni tiko saka tale tiko ga na portable sawmill, na kena itukutuku saka me dua saka na portable sawmill me na dabe saka i Gau, dua mai Cicia ena Yatu Lau ena yabaki qo. Nanuma ni sa vakacagau saka tiko na cakacaka. Saka mai e rua na waqa, rua na waqa na matanitu vou, na matanitu na yaco saka mai na yabaki qo. Ka rau sa veiqaravi tiko ena noda veiyanuyanu me rawa ni vakarawarawataka na usaiyaya kei na nomuni veitosoyaki na lewe ni vanua. Na gauna oqo sa dau cakacaka saka tale tiko na tabana ni matanitu ena tabana ni waqa, ena maki tiko na kena ikatolu me na yaco mai ena mua ni yabaki mai qo. E dua sa na gauna dede sa mai sega saka tu na waqa na noda vanua. Ena veinanumi saka vei kemuni na tu na veiyanuyanu. Vuli saka mai kina na tolu na waqa oqo. Ena sa qai saka tiko me vakarau saka tiko yani na wiliwili ni waqa vou ena veiyabaki. Me na veivuke vakarawarawataka saka tiko na nomuni veitosoyaki, na nomuni veilakoyaki na tiko na veiyanuyanu ena noda vanua. Keitou vakabibitaka tale ga na tara cake ni bula ni lewe ni vanua me tamata bulabula mamakutu ka rawa ni tu saqata na veidredre. Veidredre cava ga e tubu mai. Ni sa rawa saka oqo, ena qai rawa ni vakalailaitaki na bula dravudravua kei na vakasavui. Ni bera saka ni mai tinia na noqu vosa ena mataka nikua, au a vosataka tiko na veitalanoa ni veidigidigi. Au na gadreva meu vakadreti keda tale ena vuku ni noda veidigidigi levu ena vula o Sepiteba. A levu saka tiko na vosa, sega ni ka vou, na vosa ni vunau, dou vosataka saka mai na dau ni politiki. Sa levu saka tiko na vosa ki na vunau ni na rogoca. Ena loma ni vica na macawa mai qo ena tubu tale na kena rorogo kei na kena voqa. Na kere kemuni sa tiko na lewe ni vanua mo ni vakatulewa matau ena veika o ni na rogoca. Ni digidigi saka ena lala ni veitalanoa ni dina kei na veikauwaitaki ka mo ni kua ni vakatara mo ni kuitaki tu ena veika o ni veilasutaki. Kei na veivakayalovinakataki ka dau laveti ka basika ga mai kina na vaqara tikiti ena dua na dabedabe ena loma ni palimedi. Tiko saka mai Burebasaga na macawa sa oti, dua saka na turaga tukuna tiko mai ni sa da tu veilecayaki mai, tu veilecayaki saka tu na iTaukei baleta ni sa vagalalataki na Bose Levu Vakaturaga. Au via vakadreti keda ena mataka nikua ni na veilecayaki ga na vanua, ra veilecayaki saka na lewena, ka sa ra veilecayaki saka tiko na veiliutaki. Ni ko saka ni vakatara me yaco vei kedatou mai Viti na vakasama malumalumu, na soqosoqo saka vaqo. Ni nanumi ira saka tiko na noda kawa ena veisiga ni mataka, ira saka na luveda na makubuda. Ni ko ni vakatara me da susuga cake e dua na kawa tamata malumalumu ka dada tu baleta ni sa vakarawarawataki tu vei keda na veika taucoko. Au vosa tiko qo na veitalanoa kei na kau laivi na vakaduiduitaki matatamata ka susugi saka mai kina na gauna butobuto ena vica na yabaki sa oti. Eda vakavulici ira saka na luveda kei na makubuna me ra cakacakataka na veika me ra bula sautu kina ena loma ni nodra veiciqomi vei ira kece saka na matatamata eda sa bula vata tu ena noda vanua. Na noda qele vakaitaukei sa maroroi vinaka saka tu ena yavu ni vakavulewa. Na noda dui vakabauta vakalotu maroroi saka tu ena yavu ni vakavulewa. Dui galala meda lotu ka vakabauta kina, ka sega ni dua ena tarova se kauta tani mai vei keda e dua, me vaka ni rau sa vakalawataki tu ena yavu ni vakavulewa na noda dodonu saka ni lotu vata kei na maroroi saka ni noda qele. Ni qai qarauni ira na mai vosa tiko ena vuku ni qele, ka ra sega ni bau laveta na ligana se bau tarova na kena sa lai biu vaka-freehold na qele vakaitaukei ena gauna a tu kina vei ira na kaukauwa me ra tarova. Oqo na veilesutaki ni maqara idabedabe ki na loma ni palimedi. So mai cavuta saka tiko na malumalumu ni noda bula vakailavo. Ia era sega saka ni tukuna vei kemuni na vuna era sega ni vakayacora rawa kina na veitalanoa ni nodra sega ni saumi curucuru ina vuli, ka sega ni saumi vodovodo kei na koronivuli na noda gone ena nodra gauna ni volitaki. Ka ga o ni na raica, sa i koya ni na vakamurimuria saka tiko ga na neitou tuvatuva na noqu matanitu ke sa rawa na idabedabe ena loma ni palimedi. Ni qai digidigi vakayalomatua me ra kua ni kalougata saka kina, kua ni kalougata sautu kina na noda kawa ena veisiga ni mataka. Ni veivakasalataki vei ira na noda lewe ni yasana, na kua ni lasutaki ka vakacalai tu mai vei ira na sasaga tiko me ra rawa e dua na tikite ki na loma ni palimedi, ka ni na lai guilecavi ni sa cava na veidigidigi. Ni mani tiko saka na lewe ni bose ni yasana mai Viti. Na vica saka na vosa au mai cau tiko ena mataka nikua, sa ka dokai saka vei au me sa mai dolava saka na nodatou bose ni yabaki. Vinaka saka vakalevu.